Ubwo butare rero tubushoye kugira ngo buramire Abarundi, kuko amahera azovamwo ni ya mahera y'agaciro amwe atuma tuja kugura ibintu hanze. Azoshika shike mw'ibanki nkuru y'igihugu, ko arico kigega c'igihugu, hanyuma Abarundi ivyo bagura tudiyafise ngaha baheze babigure. Ni abari basanzwe bari muri ico gisata ntibase mu mutima, mugabo hariho abo twasanze baduhenda, hariho abatwemereye ngo bazozana ubutare none munsi bataratwereka, ngira ngo bimba banyegetse. Abo tuzovuga tuti: "Mwe ntacyo mumaze, ntacyo mwunguka." Hanyuma n'abahora bashora ubutare rero baciye mu kimwabi, nabo nyene bamenye yuko ubu Abarundi bakanuye. Mbere nagira nsubire kwibutsa, nabivuze igihe nagirisha inama abimba ubutare bose: uwo tuzosanga afise ubutare butazwi na leta, tuzoca tubufata tubugire ubw'igihugu. Uwo tuzosanga n'Umurundi, mbere nagira mbwira Abarundi, ndabemerere yuko uwuzotora umuntu afise ubutare atabumenyesheje leta, yuko tuzoca dufata ko ari nkuko yagiye kubwimba, tumuhembe. Umurundi azobutora aho bwonyegeje hose, tuzomuhemba nk'uko ari nk'ubutare yagiye kwimba, tumugurire, nta kundi, kugira ngo dutuze iyo ngeso yo kunyegeza. Turasabye rero Abarundi bose bave hasi barondere umuntu wese iyo bari kwarimba ubutare bidaciye mu mategeko, igihugu kitamuzi, kuko ni itunga ry'igihugu. Kudandaza ku muco si ugufata ikamyo ngo wereke abantu yuko ibintu bigiye, kuko umuco n'umunsi ajya amahera yabwo yaje akagaruka, kuko ubutare bwamye bushorwa. Ngomba gukoresha ivyo perezida yavuze kugira ngo, kuko tuvuga bimwe nuko atankurikiza irimo. Perezida yavuze yuko hari abantu benshi batwaye amadolari hanze ntibayagarukane, bagiye kugumira ibintu canke bashoye ibintu hanze. Muri ivyo bintu hanze bashoye harimo ubutare, nibwo bwazanye n'amahera menshi. We nyene yaratubariye ati ikintu catumye amafaranga y'agaciro abura, abantu barafashe tubarungika kugura ibintu hanze, baja Dubai, baragaruka basigaye amahera, bashora ubutare ntitwabimenya, ntibazana amahera. Urumva aho nta muco wariho. Ubu naho umuco kugira uzuze ni uko abazoshora ubwa mbere ntituzi abashoye baje, jewe ntavyo nzi, birya bintu vyashoye nde? Ntibatubwiye, batweretse amakamyo, mugabo sinzi ko ari amakoperative. Bavuze ngo amakoperative abiri niyo akwije ivyangombwa. Sinzi ko ari amakoperative yabishoye, mugabo gufata abajene gutyo random ukabajana bagafata amasuka bakimba ubutare, ntibabusoroma nk'ibijumba. Urumva gufata amasuka bakagenda bakimba, ijya ni opération de pub. Bajye bajene nta bushobozi bafise bwo kwimba ubutare de façon durable. Bashobora kwimba amabuye bagashira mu makamyo, tukazoja kuraba tenere mu nyuma. Icyumviro nico, mugabo umuco ni munsi twamenye ivyo twashoye, kuko ajya amatoni wavuze se amatoni y'ubutare n'amatoni y'ubutare peut-être brut teneur ishobora kuba ari 2%, irashobora kuba ari na zéro kumwe kwa terre rare, kuko ntitwigeze tumenya teneur. Umuco uzoza umunsi twashoboye kubuhingurira iwacu, tukamenya ubwo twashoye, tukamenya n'amahera dukuramwo turavye ibiciro kw'isoko mpuzamakungu, kuko ubu tuzogera kumenya ubutare bo twabarungikiye, nibatubwira bati havuyemwo ubu, duce turaba n'amahera bugurwa, aho ibiciro aho bizaba bigeze kw'isoko mpuzamakungu, hanyuma n'ayovamwo umunsi yagarutse muri banque centrale tukamenya ko yagarutse, kuko ababushoye n'ubu ntibabavuze cane. None perezida yofata idarapo akerekana ko ariko arashora ubutare, bari guha bene kubushora n'ababwira, kuko urumva abantu babushoye, ama structures yabushoye niyo ari kutwereka ko bushoye. Uramutse umuperezida aja kuri front yo zose, umenga nta bantu bamufasha, naco ni ikibazo. Urumva urabona ko vyishaka ryo gukora ibintu vyose wenyene, mugabo numva ntibikunda. Irya rero ni opération de pub.